Pini chethan nang sinang lake YouTube along, YouTube video along kosonsi thumbnail kasemarji ma labangso aphuthak. Nanglitum jongsi video along thumbnail chesemar melang pulote labangso video kecheng pen kejut nanglangnoi, lapente a-channel along akimi lang pulote nanglitum subscribe ik damnoi, lapente full notification kaprek video ta kelong aphan bell along theng ik damnoi. Te non abangke kechengcheng abangke nangli mobile along dam nangpo, mobile Play Store along dam, Play Store along dam-etlo pulo tangte ladak kechengcheng search along lo, nangli dam nangji search along damnoi. Search along dam-etlo pulo tangte ladak ketok nangji kopilo, neli along already dotang, lasi Pixel Lab. Pixel Lab pu lahenlo application, laso application nangli, laso application amen Pixel Lab pu dak Play Store along tok nangpo. Play Store along toknoi ladak Pixel Lab pu. Pixel Lab pen tok pen nanglitum jongsi labangso already so application mobile along kedotanglo pulote laso application update chot tame lo. Lasi nanglitum jongsi avelang pulote laso Play Store along pen download si nanglitum chingpu thu nangkokpo. Neli abangke non Pixel Lab kedotang already, lasi non abang update chot anta choklo, lasi neli update pensi nanglitum aphan nangpaklangpo. Non update po, update detlo pen ingpulo pulote lapuson interface theklongpo, ladak abangke new text. New text pu adim along abangke hala delete button along jongsi damlo pulote, okay lo pulote lapuson nangchingpupo, lapuson nangchingpu-etlo pen ar-e na three dots along damnoi, lapente image size along damnoi, custom along damdetlo pulote dak YouTube thumbnail pu do, YouTube thumbnail along abangke dak 720 ladak click pen okay noi, lapuson interface theklongpo. Lapente arvi na plus along damnoi, plus along dam-etlo pulote ladak text pu nangklang, text pu nangklang, lapen dak kaprek kaprek lapuson nangklang sitame nangli dak YouTube thumbnail aphan kopi a-text si nangli ladak heading kepiji ma labangso nangli tok. Non abangke how to create YouTube thumbnail on mobile pusi neli tok pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi YouTube thumbnail henlo kenangsot. A-video le lang mesen pusitame thumbnail ave pulote, thumbnail jongsi langno dak pulote monit atum kelang abang kom, lasi nanglitum sitame labangso video kecheng pen kejut nanglangdun aphan chiningrilo. Lapente labangso video ko-an ma keding nanglitum skip kepin pen langtha, nanglitum ta angton kechiniji aphan. Lasi kechengcheng abangke lapuson henlo, how to create YouTube thumbnail on mobile pusi neli tok pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Lapuson henlo text, text la size abangke nanglitum ko-an ma patheji pabeji ladak chongvainoi. Dak text, dak color kadokave, font kadokave ta dolo, text a-size akethe kebi nanglitum ladak pamelainoi. Nanglitum kosonsi ko-an ketok dam mesen nangli hang ma labangso le nanglitum methang le pamelainoi. Neli non isi example en dam mesen nanglitum aphan nangpaklangpo, lapusonlo. Lasi non abangke damthu nang color. Color abangke ladak kaprek kaprek color seta me do. Lasi nanglitum kopi a-color ma chongvai, lapente ladak kedotang color pen jongsi nanglitum nangli ning dokde pute dak plus along damra, plus along damra, ladak green, blue, red, pink, kopi a-color ma nanglitum chongvainoi. Lapen laso atengsi hala text a-color abang vangpo. Lalo det pulote ladak correct along damnoi, pen ladak font, font abangke kopi ma nanglitum amek kethe ma, amek so ma, ladak kopine noi, la nanglitum kopi ma select, non neli Mimi font alongsi dam pensi okay lo. Lapente anke dak style, style along abangke kopi ma nanglitum nangli ning hang, style kopi style ma la nangning hanglo, lasi dak style along damnoi, dam ta choklo. Lasi kaprek kaprek sitame dolo, nanglitum jongsi labangso application batai ni kethom bak enlonglo pulote nanglitum chinipo. Lasi ladak abangke stroke, stroke along jongsi damlo pulote labangso akhor klangdakpo. Amek ladak enable noi, anlo pute klangdakpo. Lahenlo stroke jongsi enable lo pute ladak klangdakpo. Non enable lo, lapente anke damthulo nang. Dak 3D text, 3D text jongsi enable lo putangte lapuson labangso a-thumbnail along la a-text nangklangpo lapusonsi. Lasi nanglitum sitame akaprek a-video along sitame kelang longji aphan nanglitum labangso a-video subscribe vektha lapente full notification theng vektha lapente nanglitum labangso a-channel share tha. Anut kaprek aphan ta nangli jirpo atum aphan sitame neli lapuson thakthak YouTube related mate tech channel neli lasi akaprek kaprek mesen mesen a-video sitame nanglitum aphan nangpaklang bomji. Lasi neli entertainment pu abang sitame kenangsot sitame entertainment Karbi Anglong ong-ong lo, lasi nanglitum dak channel la support tha lapen te share ik tha. Lasi non athak share button along dam, share along dam-etlo pulo tangte ladak doji quality, quality along dam ra custom along dam oi, ladak aber abangke ultra, ultra mane USD, la USD lo pute dak save mo lapen te JPG pen dak PNG dei. JPG jongsi nangli enlo pulote ladak MB thechetpo, PNG jongsi enlo pulote ladak MB bichetpo. Lasi JPG en pen ladak save to gallery pu along dam pensi neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Hodai ta nanglitum ke-en nangji abangke ultra lo, lasi non save to gallery lahenlo. Lasi laso thumbnail en lapen te details along nanglitum dam ra checheck melo, laso a thumbnails ko-ansi MB kethe ma, lapen te thumbnails abangke ko-an ma MB kethe, ko-an ma quality keme lapu-ansi video aphan kemelo, lasi nanglitum pachinipo pusi ning thelo, kardom.